Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 25, 2025, tlawngkai ni nga zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam khuapi lak ṭum ah MBT ralkap pasarih nunnak liam. ZRA kan cimit ding tiin CDF Tonzang hotu in a sim. CDF CDM Siyin hminpui tangka diltu pahnih an kai. CDF Mara in training kaitu ding mino an ko. Lunglei District ih raltlantu in mawṭaw mawng thei lo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam khuapi lak ṭum ah MBT ralkap pasarih nunnak liam. Chin ramkulh Falam khuapi lak do awknak ih tel Minchian District number 9 Battalion, Minyan Black Tiger, MBT sungtel in ralkap minung pasarih pawl in ram le miphun hrangah an nunnak an pe ih minung pathum in kutke an sungral a si, tiah MBT hotu Bu Maih Khe cun April ni 24 zan lamah a sim. Chin Brotherhood Operation, Operation CB hmin in Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn Falam khuapi lak do awknak sungah a ngia hmunram ih dothlengnak sualtu pawl khal minung tampi an tel ih cu pawl cun nasa tukin ralhrang an do ve. Cuih sungah kan ih MBT pawl khal sitcawng pahnih thawn ralhrang do awknak sungah kan tel thei, tiah MBT hotu Bu Maih Khe cun a sim. Cun Falam khuapi lak do awknak sungah kan ih MBT ralkap dinhmun in sitcawng pahnih in ralhrang kan do. Kan domi ralhrang thazaang mipum hi zianghmuah cia an si timi cu fiangfai zetin kan thei lo. A mal bik lam in ralhrang thazaang mipum 300 tlun an si. Hi Falam khuapi lak do awknak sungah kan ih hmunrawn ih um dothlengnak sualtu minung tampi kan tel vekin tlangpar hmunram ih dothlengnak sualtu pawl thawn a ṭha thei bikin kan komkhawm aw ih thuneihnak latu ralhrang council pawl ih mi uknak pawl cu nasa tukin kan siatsuah thei ih nehnak maksak khal kan ngah thei. Falam khuapi lak do awknak sungah ram le miphun hrang ih nunnak liamtu MBT ralkap sungtel minung pasarih pawl hi kan hnaṭuanpi ralkap hriamhma ngahtu pawl an va tuamhlawm lai ih nunnak liamtu pawl an si. An thihdan pawl tla cu ralhrang council pawl ih sniper kahmi le bomb puah ngahnak ruangih nunnak liamtu pawl an si ih kutke sungraltu kan ralkap minung pathum pawl cu ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bomb an thlak ruangah mit sungraltu le sniper kahnak ruangah le bomb puah ngahnak ruangih ke khat lam sungraltu pawl an si. Cuih tlunah Falam khuapi lak do awknak sungah a dang hriamhma ngahtu dothlengnak sualtu sungin minung 40 an um. Falam khuapi lak do awknak hi thla nga sung kan fehpi ih Falam peng zaten ralhrang council um nawn lonak hmunram si dingin Chin Brotherhood pawl ih khuakhan lairelnak thawn hmunrawn ih um dothlengnak sualtu pawl thawn kut kai aw in lungrual zet ih ralhrang dotu kan si, tiah MBT hotu Bu Maih Khe cun a sim. Chin ramkulh Falam khuapi lak do awknak cu a liamcia ni 9 November 2024 kum ah Chin Brotherhood Operation, Operation CB hmin in nasa zetin ralhrang do awknak an rak fehpi hnu ah 2025 April ni 9 sun ah cun Falam peng zaten ralhrang council um nawn lonak hmunram ah a cang ih Chin Brotherhood pawl in an kilbetnak hmunram ah an tuah thei. Cuvekin Falam khuapi lak do awknak sungah ralhrang council pawl ih Khalaya 268 Battalion Headquarter pi ih Battalion Commander telin ralhrang minung tampi an thenfai thei ih ralhrang nunglai minung 300 tlun an kaih thei tlunah ralhrang council pawl hnen ihsin ralthuam tumpi telin ralthuam tampi an laksak ngah thu Chin Brotherhood ih ṭuanvo neitu lam cun official zetin an phuang. ZRA kan cimit ding tiin CDF Tonzang hotu in a sim. Chin ramkulh ah hrambun in Pau dothlengnak sungih tel CDF Tonzang hotu cun an hmun le ram sungih buainak tuahtu ZRA ralthuam kai pawl an cimit dan ding cu a hnuai lam vekin a sim fiang. Tune hnu lamah cun ZRA ralthuam kai pawl hin in do ngam sal ding zum a um lo. A san cu mithi le hriamhma ngahtu an tam tuk ruangah a si. Tuiṭum do awknak ah ZRA lam cun minung paruk kan siatsuah aw tiah an sim nain a tak ahcun cu hnakin an tam sawn thei. ZRA pawl hi Chin ramkulh lawngah si loin India ram Lamka khuapi lam khalah buainak an nei. Kannih in ZRA pawl kan do hmaisa lo ih anmah in do hmaisa ruangah kan rak kah ve menmi an si. Tuiṭum ih in dotu pawl hi thazaang mipum an tam zet. Tuvek ih cangvaihnak an tuah ruangah ZRA ralthuam kai pawl cimit thluh lawlaw dingin tumtahnak kan nei. An ngam ngaingai a si ahcun in do sal hai seh. Kannih lam cun ralring zetin kan hngak cia ringring a si. Thuthang kan theih dan vek a si ahcun ralhrang kawngsil pawl hin ZRA ralthuam kai hnenah ralthuam an bawm tiah kan thei. Ralthuam famkim a nei ahcun in do sal khal a si thei. ZRA pawl hin anmah lawngin in do ngam ding cu zum a um lo. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl hman a dawi tlan theitu kan si. Tu ahcun ralhrang kawngsil pawl rat um lawknak hmunram pawl cu kanmai hmunram a si zo ih hngetkho zetin umhmun kan khuar zo. Tonzang peng sungah tinhrik tiah hman ZRA hnenah ram kan pe thei lo. ZRA ralthuam kai dinhmun in dungsip duh lo, rualremnak tuah duh lo, mipi ralkap kut sung ih pe aw duh lo ih an um a si ahcun Chinland Council pawl thawn ṭangtlang in kan cimit ding ih an hram tiang kan phong thluh lawlaw ding a si. ZRA ralthuam kai pawl kan donak ah kannih lam khal nunnak liamtu le hriamhma ngahtu kan um ve. A hmaisa bik ZRA kan rat donak ah kan pawlkom sungin minung pakhat a rak thi. A ṭum hnihnak ah kan pawlkom sungin minung pali an rak thi. Cuvekin a ṭum thumnak ah kan pawlkom sungin minung pali an thi lala. Tu khalah minung pahnih an thi. ZRA ralthuam kai pawl thawn doawknak kan fehpimi ah Chinland Council ralkap minung 10 kan thi zo. Tuih ṭum in do sal a si ahcun an ci tiang kan mit ding. Cuti a si lo hmanah India ram lamah kan dawi tlan thluh ding. Phunhnam pakhat kan si nain kan tuar aw thei nawn lo. A san cu Tonzang peng hi ZRA pawl ih cangvainak hmunram a si lo. ZRA pawl hi India ram ih ummi an si ih India ram, Manipur acozah pawl ih ramri kilmen fang an si. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing in Myanmar ram sung ih thuneihnak a lak hnu ah Myanmar ram, Chin ramkulh lam ih rong lut fang menmi an si. Ralhrang kawngsil pawl thawn ṭangtlang in Tonzang khuapi sungah thla 6 sung lawng an um man. Ralhrang pawl in thuneihnak an lak hlan ahcun ZRA ralthuam kai pawl hi Chin ramkulh sungah an um lo ih Manipur ramkulh lam lawngah an um. Tonzang timi cu Zo phunhnam pawl umnak a si. Tonzang khuapi cu Zo vek ralthuam kai kut sung khalah kan pe siang lo a si, tiah Tonzang peng kawngsil chairman Pu Thang Sui Hmung cun a sim. CDF CDM Siyin hminpu ih tangka diltu pahnih an kai. Rampi zalennak ding hrangih cangvainak tuahtu Chin dothlengnak sualtu sungih pawlkom pakhat a simi CDF CDM Siyin pawlkom hmin cu hmang ṭangkai in tualsung mipi hnenah dik lo zet ih tangka diltu mipa minung pahnih cu tu ahcun felfai tein kan kai ngah zo a si, tiah CDF CDM Siyin cun thu an suah. CDF CDM Siyin ih an thusuahmi sungah cun kan pawlkom hmin cu tangka hawlnak ah hmangin dik lo zetin tualsung mipi hnen ih tangka dil ringringtu mipa minung pahnih pawl tla cu Pumkim kum 34 le Pumngin kum 33 pawl an si. Hi mibum hmang minung pahnih pawl cu a liamcia April ni 20 sun ah Chin ramkulh Tidim khuapi sungah an lut ih pawlkom pakhat hmin cu hmang ṭangkai in tualsung mipi hnenah duhtawk ih tangka an dil tlunah April ni 21 sun khalah Akluai khua lam ih feh tumtu khualtawngtu pawl cu an rak kham ih lo thei loin tangka an rak dil. Cuih tlunah hi misual minung pahnih cu Chin ramkulh Taingen doawknak an ṭheh hnu ah pawlkom hrekkhat pawl ih neihmi cu ru in an rak zuar ruangah veikhat kan rak kai zo ih thutiamkamnak kan tuahter hnuah kan rak thlah salmi an si. Curuangah hi misual minung pahnih pawl cu hmunram um khuahruaitu pawl thawn tong aw in thurel tlangnak kan neih hnu ah netabik dinhmun in ralrin peknak nei in kan kaihmi an si. Neta khalah tu vekin pawlkom pakhat hmin le dothlengnak hmin siatter zong ih hmalaknak a neitu an um a si ahcun tualsung mipi pawl thawn komkhawm aw in an parah nasa zetin hremnak kan pe ding a si, tiah CDF CDM Siyin cun an thusuahmi sungin ralrinnak an pe cih. CDF Mara in training kaitu ding mino an ko. Thuneihnak latu, ralhrang donak sungih tel CDF Mara ralthuam kai pawl cun a ṭum riatnak ralkap training hrangah tualsung mino pawl an kawh thu April ni 25 sun ah thu an suah. IMC, CDF Mara ralthuam kai pawl ih an thusuahmi sungah cun thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cimit dingah le an hram tiang phongsak thluh theinak ding hrangah ralthuam kai pawlkom kan dinnak kum 4 a luan thlang, a ṭum sarihnak tiang ralkap training khal hlawhtling zetin kan rak ṭheh thei ih tu ah a ṭum riatnak hrang ralkap training tuah sal ding kan si. Cumi hrangah tualsung mino pawl kan ko ih zokhal ra tel cio dingin kan lo sawm duh ngaingai a si. A ṭum riatnak ralkap training cu CDF Mara Center Headquarter ah tuah ding kan si ih, training caan hi ni 45 sung rei ding kan si ih, zokhal ralkap training a kai duhtu pawl cu nunau mipa tiah kan thliar dang lo ih, kum 18 a kim zotu le hardamnak ṭha a neitu pawl in hi training kai theinak an dil thei ding a si, tiah CDF Mara cun an thusuahmi sungah an tarlang. CDF Mara ralthuam kai pawl cun dik lo zet ih thuneihnak latu ralhrang kawngsil le an thuneihnak zaten paithlak thluh theinak ding, tualsung mipi neihmi thilri ziangkim kilkhawisak ding, mahten ukawknak fehpi theinak ding, federal democracy rampi dinsuah theinak dingah ralkap training kaitu ding mithar kan ko ṭheu a si, tiah CDF Mara ih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Lunglei District ih raltlantu ih mawṭaw an mawng thei lo. India ram, Mizoram kulh, Lunglei District sungah beunak hawl raltlantu pawl in mawṭaw mawn theinak le lamzin canvo an nei thei lo a si, tiah Lunglei District Police Officer cun a sim. Mizoram kulh, Lunglei District Police Officer J Lalmuankima le Mizo mino pawl kom, YMA, Mizo zirlai pawl, MZP, Mizo Student Union, MSU ih palai pawl cu April ni 24 sun ah Lunglei District, Ngahsih khua sungah Myanmar ram ihsin beunak hawl ih hong tlantu pawl hnenah an feh ih theihkonak le umtlan dan ding pawl khal an sim, tiah hmunram um thuthang hrampi pakhat a simi Bengvarna cun an sim. Lunglei District Police Officer cun India ram, Mizoram kulh sungah thil ṭha lo rit theih si thawn kan kaihmi a tam sawn pawl hi Myanmar ram mi le sa pawl an si. Tuvekin thil ṭha lo rit theih si zuar ih a leitu pawl cun ṭha te ih a um komi beunak hawl raltlantu pawl hmin an siatter. India acozahpi an neihmi dan le dun sungah cun beunak hawl raltlantu pawl cu dan le dun vek ih umtlan theinak pek an si lo lai ah mi hrekkhat ruangah beunak hawl raltlantu pawl hmin an siattermi ruangah le hivek minung pawl ruangah beunak hawl in raltlantu pawl ih umtlan dan khal a him nawn lo a si, tiah ka sim duh. Cuih tlunah beunak hawl raltlantu pawl cun mawṭaw mawn theinak an nei lo ih lamzin canvo khal an nei lo. Zokhal hi kan thusuahmi dan pah bal ih dan a buartertu pawl cu dan le dun vekin an parah hremnak kan pe ding a si. Tuvekin beunak hawl ih ral nan tlannak hmun tiang kan ra thlenmi hi raltlantu pawl ṭihter duh ruangih kan ra thlennak a si lo. Kilhimnak nan hmuh theinak dingah le hnangam zet ih nan um theinak dingah a si sawn. Beunak hawl raltlantu pawl khal hnangam zet ih nan um thei vivonak dingah le kilhimnak nan ngah theinak dingah rukru le rit theih si lamah ralring tein um dingah kan lo theihter duh ngaingai a si. Dan ih sian lomi sumpai le lonnak zianghman tuah hlah uh. Dan ih sian lomi sumpai le lonnak a tuahtu nan theih khal a si le a ranglam in ṭuanvo neitu pawl hnenah thuhla in sim uh. Cuvekin hna nan ṭuan a si ahcun Mizoram kulh sung ih um tualsung mipi pawl nan bawm thawn a bang aw a si. Beunak hawl ih raltlantu nan si vekin kum upa lam siseh, damcak lo pawl khal hnangam zet ih nan um theinak dingah le kilhimnak nan hmuh theinak ding kan lo duhsak zet. A liamcia April ni 18 sun khalah Lunglei District sungah beunak hawl in raltlantu pawl ih an kentelmi 125 bike pawl cu hman awk ṭha nawn lo dingin ṭuanvo neitu pawl in bike 60 tlun ke an thlongsak thluh zo ih tu ah palik kem ah kan ret thluh a si. Tuvekin hmalaknak kan neihnak ih a san bik tla cu ramdang bike le mawṭaw hrimhrim Mizoram kulh ah tolh luh kan siang lo. Cuih tlunah raltlantu pawl in mawṭaw mawn theinak le lamzin canvo an neih lo ruangah a si, tiah Mizoram kulh Lunglei District Police Officer J Lalmuankima cun raltlantu pawl hnenah a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.